Oedd e'n bita bo tamad, dwi'n meddwl. Just gael gweld bil yn post. Na, dim bil, ond beth ti'n mynd i baratoi? Da ni wedi sôn am y crempog. Bach o wahanol. Bach o wahanol, ie. So, cyfuno Dydd Gŵyl Dewi a Diwrnod Crempog. So, mynd i wneud yw reseit yn defnyddio blasau Bara Brith i gwneud crempog. So, wneud becau bach. So, mynd i wneud blawd self-raising fan hyn. Okay. So, cynwysion sych yn gynta. Mixed spice, okay. So, tua 2 llwy fwrdd mewn i hwnna. Okay. Okay. Ac yna siwgr brown meddal. Okay. So, pidwch chi defnyddio demerara. Fi'n defnyddio stwff meddal fan hyn. Mae bach mwy bron fel coffi neu caramel eto fe. Mae bach mwy dofn yn ei blas. Okay. Mae yna'n siwgr. Ac yna ffrwythau sych. Okay. Fi ddim yn dod i mewn eto, ond gyda'i glir o beth ni'n defnyddio. Mae bach o cranberries dyn ni, bach o apricot, bach o cwrrents, bach o sultanas, ta beth sydd yn y gwbwrd. Beth bynnag sydd â ti dros ben, ti'n gallu just twli fe mewn i ti? Na'r cyfrin. Right. Okay, so dyn nhw'n sych, maen nhw'n mynd i gweithio. Okay? Right. Glasu cherries, ta beth chi'n mynd dod i yna, gallwch chi i wneud hwnna. Okay? Ond os ych chi'n mynd dilyn y reseit yn iawn, mae popeth ar y reseit unan. Okay? So, cymysgu'r cynnyrch sych yn gynta. Okay? Ac yna, sydd ddim yn arferol, yw pincher fach o halen. Okay? O, reit. Mae'n helpu gyda bwydynau i weithio'n dda. Okay? Ar gyfer yn hylif ni, bys da fi fan hyn nawr yw te o'r. Okay? Te cryf. So, breakfast tea. Mae hyn yn wahanol. Ie, just te cyffredin. Te cyffredin, ond wedi oeri. Okay? Fi'n dweud fe wedi oeri, achos i ni'n defnyddio blawd self-raising. Fi ddim yn moyn i fe i reactio gyda'r self-raising ar gres yn y bowlen. Okay? Okay. So, yn hytrach yn dod i llath, ni'n mynd i dod i te. Mae'r te'n grif hefyd, fi'n gweld y bagiau te na gyn dymas. 4 i gyd, chi moyn i fe fod yn grif, okay? Chi moyn blasu fe. Reit. Okay. So nesa, wel fach yn y canol ar gyfer y nwyau, so 1 nwy cyfan ac 1 gwyn nwy. Okay. So hwnna, gwy cyfan. Lot o bobl yn iwso te ar gyfer Bara Brith, yn dod e, ti'n gwybod, a hefyd ar gyfer ti eisiau cwrrent yn gyffredinol yn nhw, ti'n mo? Dyna traddodiadol yw e, so fi wedi penderfynu dilyn y reseit y cymryd gallai, ond fi wedi coginio fe'n gwahanol. Reit, so, okay. So, bach o'n te o'r ni mewn. Okay. Os ydw i'n mynd yn bach o rhy glib, beth gallwch chi wneud yw adio bach rhagor o te, neu tyma bach o llath gyda'r te, chyma, mae'n iawn. Dwi'n cymryd rwan efo'r cynhwysion gwahanol, fydd o'n edrych chydig bach wahanol i crempog arferol? Bydd e'n tebyg, ond ddim yn tenau. So, mae'n fod yn eitha drwchus rhain. So, fi'n cael ei eitha drwchus, bod nhw'n gallu cadw'r ffrwyth a chati yno fe. Ond, Mae'n mwy tebyg i pikelets y ffethau falle. Ie, pikelets fach. Dyn nhw ddim yn tenau iawn. Ond fel American style pancakes mewn ffordd, chi'n bod, na beth i fi'n licio paratoi nhw. Okay, so, gymysgydd glib yn barod, a nawr yn ffrwythau sych. Fi ddim yn dod yn mewn yn gynta, achos mae'n rwyddach i gymysgu heb y ffrwythau. Os oes peiriant ych chi, rwydwch chi mewn, mae'n iawn i fynd, okay? Ond, nes i dda i wneud fan hyn nawr, i gadewch chi fe o'r ffwys am 10 munud fach. Okay, beth sy'n mynd i digwydd, wneud e ffrwydro ychydig, lle mae'r wyau yn reactio gyda'r blawd, a wedyn chi'n bwrw fe'n ôl bron fel bara, chi'n creu dow fach, dow glib. Okay? So, chi'n gweld cymysgydd yn dod. Mae gymaint o bethau gwyddonol pan mae'n dod i wneud t-shirt y phethau o set, ti'n modd? Gwyddoniaeth yw e, pobi, mae pan chi'n mynd rheolau, mae rai dilyn rai rheolau, yn wedi gyda cacennau, rhywbeth fel hyn, mae bach mwy o leeway dy chi, so os nag os rhywbeth da chi, pidwch y becso. Reit. Cerwch y tro arni. Ie, mae'n bwysig medru trio pethau bach yn wahanol weithiau, dydi? Yn gwmys. So, bach o menyn i ddechrau. Okay, just blocyn fach, gallwch chi defnyddio just yna un ffrimpa ni. Ddim wedi gormod mewn. Tynnu fe nôl. Okay. Ac yna bach yn gymysgedd. Chi'n gweld bod yn eitha drwchus, a yna beth chi moyn gweld, okay? Os ydw i'r tenau, chi'n mynd i gael stwff tenau iawn, ond... So ti ddim yn moyn iddo fe ledi, ti moyn iddo fe gadw i siap yn y lawr, ti? Okay, so dropyn o bant. Okay, gwres isial nawr. Mae rhaid mynd i gymryd cwpl o funudau coginio trwyddo gan i fod yn mor drwchus. Gan cofio mae Bara Brith yn eitha dens mewn ffordd, mae cacen trwm. Mae hwnna'n dod mas ychydig yn y reseit, ond i fi licio fe. Mae'n blas bach od, ond mae'n gweithio i fi. Okay, so, fes da fi fyny nawr, rhai sydd wedi bod yn ffordd, sy'n cadw nhw'n twym. Okay. Mae rhain o bron iawn yn edrych fel picau, yn ti nhw? Tebyg iawn. Okay, so beth sy'n bwysig, bod chi'n gweld yn y canol bod nhw wedi coginio trwyddo. Bron fel bara mewn ffordd, okay. So, just i weini nhw, rhagor y menyn, tra bod nhw'n twym. O, ti'n mo? Drwch y menyn mlaen. Lwch hwnna nawr. Okay. Ti'n licio bach o fenyn, Sian? Ti'n gwybod, fi yn licio menyn, yn dw.
A wendid I fi, yndi, sy'n byd tebyg, ys e? Bach o menyn. Ac yna rhagor yn siwgr brownie, jyst yn isgafn, dim gormod, ar ei benno, oce? Right. Gynnu ddim yn felus iawn yn y canol, fyddwch chi'n meddwl, o, mae lot o siwgr di mewn yn barod. Ond gan bod y spices yn gweithio, mae bach o siwgr ychwanegol yn gweithio'n da iawn. O, bach o siwgr neis. Tra ti'n gweini fanna, dydan, mae'n bwysig i atgoffa pawb sydd adre. Cofiwch chi bod modd cysylltu am yr aseintia, a mi oedd Sian yn sôn amdan hyn yn gynharach yn do, Sian. Yr aseintia mewn categoriau gwahanol, cegin S4C ydi o, a felly fel dydd Gŵyl Dewi fori, mi fydden nhw'n barod amdanach chi, a maen nhw'n nodi anghenion dietegol gwahanol fel bwyd llysieuol, di-gluten neu vegan, yn ogystal yr aseintia yn y Gymraeg. Mae yna opsiwn i ddarllen yn Saesneg hefyd, felly maen nhw'n addas i siaradwyr Cymraeg ar bob lefel. Maen nhw'n cysylltu wedi bod ar y sgrin i chi. A dwi'n mynd i fita hein, wan. A cadw nhw ddigon beth o'r drwsus. O, fes i long ceg fanna, ac dwi'n mynd i gael un arall wan. So, mae rhaid i gael munud fach nawr. Dwi'n troi nhw drosto, gres isiel. Beth chi'n mynd i wneud fan hyn, yw troi nhw dwywaith. So, mynd i gael munud a hanner, a'r ail adrodd y broses eto. Mae rhain mor nais, achos maen nhw brion iawn fel pwdyn picker man, yndyn nhw. Odyn, bach yn gwahanol. O rhain a lyflu. Dwi'n rhaid cynna. Drwch a dwi'n fenin i gyd nawr. Chyd y drwsus nawr. Os dy bod, dwi. Mae'n i hwyr i drwsus. Croeso. O, dim.